Kompak kalian, kompak. Beragam. Halo, halo, halo. Bertiga aja. Tak, jangan jalan. Jangan kacau nanti. Ayo. 1, 2, 3. Kenapa? Satu ayat dulu ayo.
Kalau kalian tidak bisa kah? Bisa jangan ikut kuliah. Latihan dulu. Latihan dulu. Hah? Belajar apa? Kayak kalian dua lah. Kalian dua aja. Dia ngikuti aja dia. Ya. Kacau. Kemarin kalian nggak ikut latihan. Ayo saya mana? Ayo Kevin, itu Kevin sekali Kevin. Area betul. Kenapa kalian tidak bisa? Kan bikin kacau lah. Kita latihan hari Jumat. Niupnya Kan jangan bisa ragu. kayak aja. Perhalaan mas. Salam, selamat hari Minggu madihita. Kurian itu hatta nahina olongan di bagasan guarnya mata Tuhan Yesus Kristus. Lalu mobil madihamu ruas ni huria, na baru ada mengikuti permingguan di huria tahun. Kami atas nama Parhalado Hagai Pesentosa Pesato selamat datang. Jelas selamat mengikuti ibadah. Saya di jalo Tuhan tama sudia katang yang nang ede pujata. Opeta pada de marohata, mulai perminggota. Merhite maret hitesan nomor 565 ya saya ada 1 ayat 3. Di
Mar hite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon din na Tuhan Jehovah. Yang gohalak partigori mangul do binahen ni parsihoton na marhapor siaon. Ala yang gohalak parjahat dangadong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata asima roham dihami. Aidang terbain hami mabahin manang aha mulosoho dongan nami. Dibaini sailehon madihami roha banua gijang. Asa tau hai manibangi dohot mangulahon lomoni roham. Saya dongani mahami asabian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Tapuji Tuhata marhiti de nomor 504 ayat sada dotul.
tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion Imasian Roma 12 ayat 2. Songonon manidok disi. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion. Alay gabe ibaruma hamu dungmuba pikiran muna. Asa tau hamu manibangi lomoni rohani debata ima nau muli nahi nalasonna dohot nasundenggan. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu ado pani debata hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya berdugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite de nomor 424 ayat 2 dohot opat. Satan nagudangin dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Ujau hami do guarmu na badiai ala na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala na hehe sian namate. Namanaik tu banogi jeng doho mangodihon hami. Asi maroham dihami, saya patotong madihami roha hamulateo tuho. Oto di berbadia pangapul ni namasak roha, pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho maingani hami, asa malas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Odo parhitian ni nasa asini roha, sayunang tulak hami. Saya tangihon mahami, ho ale di bata ama, anak dohoton di berbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringut tu hasisan ni dosata.
Songonoddo hatani Jahoba. Unak komabiar ayahu do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Udul mahita. Puji Tuhan mari tede nomor 427 ayat 1 dan 2. Hatani debata nagabi epistel di Minggutta Sadarion tersurat di Poda Opat ayat 20 satro di ayat 27 kajahama marsikat soring. Ale anaha saya paratatehon ma akka hataki tarehon ma pinggolmu tumangihon akka hataki. Ay hangoluat doi di akan ajupangan di si jalagabe hahisaron di sadok dagingna. Sian salu sui gauni udang maja baraham. Kasianido Paholang masian ho asyas sini pamangan. Jala padau sian ho bibir si jubajabi. Saya manurus tujuluna matami mangereng. Dalam lakop di mata menuju timur ninjulun. Saya tibangi ma pangalak kanipatmu asatung marsihohot saluhut dalanmu. Unang manipil ho siya mana Tuhan birang, saya paholang mana isia dan hajahaton. Ido sahatna, martua dona tumangihon hatani debata, jalan piopsa. Amin. Tabegi made pujian sian korina.
Tapuji Tuhata, mari TD nomor 292, ayat 2, dohot 5. Tidakon maha persiautai, songon nahina tidakon lindong atas saha persiaut di sadok portibion, rap mahita madok. Au persea di debata Jahoba, ido ama pergogo na suatu dosan, nato magpalangit doho tano. Au persea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siaton di porbadia, andorang sawabubuhan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di are patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudru tu siamun ni debata Jahoba, amanai pergogo na suhatu dosani, isima ibana pa mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditor di porbadia, jal adong sada huria na badia, huria atau panalak Kristen akan na badia, do dia sisani dosa, do dia tai na madok, mulak manguluso dan ngalan naung mate, do dia nguluan na surasuga. Amin. Tabi gima titing na masa do na neng pamasaon ni huriata. Salam. Salam. Tapi gema jolo satokin tikting ni huriata. Tikting HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu pasapulu pituhon dung Trinitatis. Minggu tanggal 1 Oktober 2020 topik benget mangulahon lomoni rohani debata. Titing parjolo di hari Selasa tanggal 3 Oktober 2020 di Patupado pertangyangan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga LE Sigalingging Inang Boru Manurung di sektor Pitu
dibagas ni keluarga G. Siagian, Inang Boru Manalu. Di sektor Walu, dibagas ni keluarga U. Opus Sunggu, Inang Boru Lumban Tobing. Dohot di hari Rabu, tanggal 4 Oktober 2020 tolu, pertangyangan sektor di sektor Sada dibagas ni keluarga A. Pakpahan Inang Boru Sinaga. Di sektor 2 dibagas ni keluarga D. Sitorus Inang Boru Sagala. Dohot di sektor Onom dibagas ni keluarga A. Manulang Inang Boru Sihombing. Alamat Boy Mataida di Tikting ni Huriata. Napaduahon Hobar tudata na masuk di Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon gudang na 30 halak. Hata ni dibata iman atar surat di Filipi 4 ayat 6. Unang holsohon hamu agia aha alai sadok pabotohon hamu matu debata pangiduam muna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Usudi ruas ni Huriata na marulang tahun, upasahat hamima selamat ulang tahun, panjang umur debatama mardongani huhut mamasu-masu. Napatuluhon tikting perbagason tikting perjulu. Naing majalo pasu-pasu perbogason maruli Oscar Pangaribuan anak niamata MJ Pangaribuan tubun inata O Boru Saragi. Ruas ni Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Maringanan di komplek Geraha Indah Blok B7 RT 044 Dohot Orwana Herlina Wati Boru Purba Boru Niamata S Purba Tubu ni Inata Situa L Boru Sihotang. Ruas ni Huria HKBP Merak Samarinda Resort Merak Samarinda Kota. Maringanan di Jalan P. Suryanata, Perum Puspita, BP, Blok PP nomor 0 Sada, pamasuk-masuhan di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020, maringanan di Huria HKBP Sentosa Samarinda, masuk pukul 10 WITA. Paupaton tukar mimbar resort, sadarion di Patupa tukar mimbar Pangulan Nagok Tiki HKBP se Resort Sentosa Samarinda. Nama kubasi parminggota sadarion ima Amang Pendeta Albert Sinaga Sian HKBP Muara Badak. Laos Tapatupado Papungopelian amplop tukar mimbar tu operasional ni resota. 5. Penawaran tender rehab gedung Sopogodang. Panitia Pembangunan Gereja HKBP membuka kesempatan kepada warga jemaat, baik perorangan, kelompok, badan usaha yang berminat untuk ikut dalam pekerjaan rehab gedung Sopogodang HKBP Sentosa agar mendaftarkan dan mengajukan penawaran biaya kepada panitia. Dokumen pekerjaan, gambar, item pekerjaan, dan volume spesifikasi dapat dilihat di Google Drive berikut, yaitu bit.ly/rehab Sopogodang. Item pekerjaan berupa 1. Memperluas ruangan samping Sopogodang. 2. Memperluas ruangan depan Sopogodang. 3. Menambah ruang partisi dalam Sopogodang. 4. Rehab plafon dan atas yang bocor. Penawaran diajukan kepada panitia dengan kontak person Rudianto Lumbanturion dengan nomor WA 0813 5084 0584 dan ditunggu panitia paling lambat hari Sabtu tanggal 7 Oktober 2023. Pekerjaan direncanakan akan dimulai Minggu kedua Oktober 2023. Atas perhatiannya diucapkan terima kasih. Yang keenam, penambahan guru sekolah minggu.
Di Jalo Huriata do guru sekolah minggu na baru ima Elsa Borusiahan sian sektor pitu. Papituhon sosialisasi Yayasan Kanker Indonesia. Dung sidung parmingguon di patupa do sosialisasi sian Yayasan Kanker Indonesia. Rak mahita madohotisa. Pinanggidoma tu akaruas na hadir di apala di Tikion. Dung sidungan non ibadah minggu unang job pitor mulak kita ala dong do sosialisasi sian Yayasan Kanker Indonesia. Ima soso-soso tu hita. Pawaluhon persembahan amplop dana pendukung program Huria. Di hari Minggu tanggal 8 Oktober 2020 tapatupado pilihan amplop dana pendukung program Huria. Pinangidoma partisipasi sian genup ruas. Pawaluhon rapat panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa. Di hari Minggu tanggal 8 Oktober 2020 pukul 10 siang wita di Patupa rapot panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa taringot tu pesta gotilon dohot ulang tahun ni Huriata maringanan di konsistori. Pasapuluhon ibadah PA remaja Naposo HKBP Sentosa. Di hari Sabtu tanggal 7 Oktober 2020 pukul 10.30 wita di Patupa PA Gabungan Remaja Naposo maringanan di Gereja HKBP Sentosa. Pasapuluhon laporan keuangan Minggu tanggal 1 Oktober 2020. Saldo kas Huria per tanggal 26 September godangna 380 sia juta 760.142 rupiah. Saldo kas pembangunan per 26 September 100 juta 742.610. Saldo kas kategorial per 26 September 24 juta 122.450 rupiah. Jumlah kas keseluruhan godangna 522 juta 700.002 rupiah. Pasapuluduahon proposal tahun profesionalisme pilihan tahun jadwal organis dohot pro kantor dohot tikting perhepengon boy mata ida di lembaran tikting naung disoer di hita ganuk. Ima tiktikta di bagasan minggon di pasu-pasu Tuhan ma Huriata. Tapasada marohata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata namar habangsa di Banua Gijang. Puji-pujian moleate ma di pasak rohanami tuho ale Tuhan. Ala dihilalahami do Tuhan didongani diririko parnguluan nami. Arian nang borngin. Tarlumobi ba Tuhan di bagasan sadarion. Di lekodo tiki di hami. Marpungu hami ruas ni Huriam. HKBP Sentosa. Lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai apala di tikion ali Tuhan. Mulai tema di asi doho holong ni roham. Anggiap manian marhite. Aka edenami. Aka tangyang nami. Boy may marsaringar. Jala tau puji-puji may diho ali Tuhan. Ali Tuhan di bata namar habangsa di Banua Gijang. Di bagasan sa mingguon, di lekodo tiki di hami, lau mangula ulau nami. Moleate madu Tuhan, ala didongani hodo hami di rumah tangga nami. Di perkarejuan nami, manang di dia petehe, hami marulau-laun. Ala ni Tuhan mangidum si hami, di tiki-tiki naneng roh, saya dongani iring panguluan nami. Saya lehong madihami damemi.
asa bui hami murlau-lau doho denggan. Jala saya terpuji ma guarmu ale Tuhan. Ditangi yang pangudionan nami apala ditikyon ale Tuhan. Marsadani roha dolo hami Tuhan. Asa yaka program-program ni huriampe Tuhan HKBP Sentosa. Nunga mardalan 2/3 bagian di bagasan tahunon. Mardala dodo denggan. Nah 2/3 bagian ni Tuhan. Di sisa ni 1/3 bagian. Tapi itu akhir tahun Tuhan hupasahat hami matuho. Asa toktong ma dongani mahami Tuhan. Pargugui ma uluan ni hurianami. Lau manguluhon huriaon. Jala songoninang akka parhalado. Songoninang akka ruas ni huriampe. Marsadiri roha. Toktong pasahaton dirina. Pasahaton akka pilihanna. Pasahaton akka tanggung jawab na Tuhan tu huriami. Jala direncana nabi Tuhan nalaho marnatal apalagi ujung ni tahun no Tuhan homa toktong nama jongjongi akar rencana nami asabui mardala doho denggan terlebih ma Tuhan di panitia Natal naung jongjong panitia Natal ni distrik Tuhan homa namalian gugu di nasida homa namangalian pikiran natorang di nasida asabui kerejo nasida doho denggan jala bui mardalan Natali di bagasan damemi Tuhan. Songoni manang akka rencana ni huriampe Tuhan. Waka pertangyangan di minggu neneng ro. Tuhan pasu-pasu ma akka keluarga. Na mabuka pitu ni jabuna laho inganan pertangyangan nami apalah di minggion. Jala dia keruasmu pe Tuhan. Huria sektor pe Tuhan. Pargugui manasida. Asabor hat ahami. Tuingana pertangyangan ni di bagasan dame. Jala mulak pihami sian bagasan pertangyangan ni tong ma kami di bagasan dame nasiap koi ali Tuhan. So ini ma di akka ruas ni huriam na marulang tahun apala di mingguan ali Tuhan. Sa tahun belum ma dileho ko di nasida umur nagajang. Marhite ulang tahun no Tuhan. Asanyan madok moleati nasida tuho. Naong dileho ko di nasida umur nagajang tu nasida ali Tuhan. Songoni manang akka ruas ni huriampe na mungkin di saat on adong na hurang hipas. Dongani manasida Tuhan, pargugui ma akka ubat nani pangan ni nasida Tuhan, asabi marhite ubati Tuhan, gambi hatop nasida hipas. Songoni manang di ruas ni huriam, nalaho majalo pasu-pasu perbagason, apala di tanggal 10 Oktober 2020 Tuhan anak dohot buru ni huriam nalaho majalo pasu-pasu perbagos ini pargugui manasida Tuhan leho kesehatan songoni nang tu keluarga besar pe Tuhan teleho marinasida gugu asabui marhite-hite gugu nang pinasahat mi boy mardala dohot denggan ulaun pamasung-pasung ini songoni nang akar rencana-rencana pesta adat pe Tuhan. Tuhan mangido musihami Tuhan tu rencana ni huriam baik sosialisasi kanker Indonesia songoni nang akar rencana-rencana rapat pe Tuhan homa nama jongjongi homa nama majuluani akar rencana-rencana Tuhan anggia mardala dohot denggan. Gudang do pesi pangidon nami tuho ale Tuhan, ale persaya dohami na lehonomme akan adinggan jala pasikopomu tangyang namion ale Tuhan. Pardosana gudang dohami, jumulo sesa Tuhan akka dosa-dosa nami asa tama hami habaoran ni pasu-pasum. Olam mga sahot Tuhan Yesus Kristus, upasat hami matang yang namion. Amin. Sianias ni rohatta, tapa pengupiliatta huhut maredes yang nomor 700 waluplalua serado uruna.
Lasmarohamu makiri, Lasmarohamu makiri, Lasmarohamu makiri, Lasmarohamu makiri. Sai benedicta por suo, sai benedicta por suo, sai benedicta por suo, sai benedicta por suo. Luhon mahajahato, marhite ulang nadinggan. Luhon mahajahato, marhite ulang nadinggan. Lasmarohamu makiri, Lasmarohamu makiri, Lasmarohamu makiri, Lasmarohamu makiri. Dameni debatana sumurung sian saluhut nasaroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom. Shalom. Amanginang barita nauli turpuk jami tadi minggu tasadarion tersurat di Jakobus bidu 5 mamukka mai sian ayat pitu jala marujung di ayat 10 sada. Jakobus bidu 5 ayat pitu ro di ayat 10 sada hujaha homma dihita. Atong pabenget hamuma rohamuna ali akadongan. Sahat rodi haroroni Tuhani. Ai parhaumaipe di paimaimado parbuena arga sian tanoi.
Jala dihabenget todo, paima dijalo udan, manugut nang bodari. Hamu pe marbenget niro hama, patugu hamu marohamuna, aidonok do haroroni Tuhani. Unang marhui hamu maraluhon hamu ali akkadongan, asa unang hona uhum hamu, nunga jongjong dipitui panguhumi. Ale akkadongan, akka panurirang na marjamita marhite-hite goarni Tuhani matiruhamu, dihaporsuhon dohot dihabengeton. Taparhatua do akka naung marhabengeton. Dibege hamudo habengeton ni si Job, jala diida hamudo ujung na binahen ni Tuhani. Ay para siro habulod do Tuhani, jala partalup ni roha, ido sahatna. Amanginang adorang sotapukka manang taat tu si turpukon, sotung sanga sala madok annoniba di jamita, ale martudu majo adong dosya kamu namar guar si sabar, iguaria winan non. Adong dosya kamu namar guar si benget, adong si benget. Iya, si sabar, si benget. Ale tua ni ma, adong siya kamu namar guar si porsuk. Dangadong, iya. Amanginang mulutungan nong didoko sabar, benget, dang namang guari, ale memang ido na tinuju ni turpukon. Bapak ibu saudara-saudari sekalian, tanpa perlu untuk kita kaji lebih dalam, nats ini berbicara tentang dua bagian saja. Yang pertama dia berbicara tentang sabar dan kesabaran. Yang kedua dia berbicara tentang tekun ataupun ketekunan di dalam kehidupan. Hidup bahem molo di bahasa Batak, dangadong padohan tekun. Sabar bahasa Batak na olo do didokko sabar, alai umobbu do molo didokkon tekun. Manang benget. Di bahini akadongan molo jamita sadarion dang marbahasa Batak behita. Alai pinakke madua bahasa. Bahasa Indonesia do bahasa Batak ay disidon no si sabar, disido si benget, disido si tekun, na idon non mulakulak na pinator. Amanginang Bibel secara jelas menuliskan kata benget hanya terdapat sebanyak 42 ayat. Tetapi Alkitab menuliskan kata sabar di dalam 70 ayat dan kata tekun sebanyak 52 ayat. Berpuluhan ayat menuliskan kata tersebut. Siani boy mata atusia manginang neko gumodang dohita marhabengeton, puluhan kali kita harus hidup di dalam ketekunan dan kesabaran. Ala memang dangadong napitor jadi, tidak ada yang langsung instan di dalam kehidupan kita. Tidak ada yang simsalabim. Tidak ada yang abrakadabra. Dangadong nasakidok mata. Tidak ada yang seketika, tetapi semua perjalanan kehidupan manusia membutuhkan proses. Ada mekanisme, ada tahapan-tahapan yang harus dilalui. Tadokkom majo songo persikola. Dangadong jol mana seorang tua sianganon, pitor gabe guru besar ibana. Tidak ada anak-anak yang ketika lahir langsung menjadi guru besar. Tidak.
Dangadong jolma dari sipul siktu tuhasianganon pitor gabe profesor, pitor gabe doktor daung. Tetapi ada proses pendidikan yang harus kita lalui. Martudu majo siamu akamanami akalang lansia nasanga madalani paut. Bamekel. Nama rumur 50 ono 70 nasanga madalani paut manang teka. Dangadong. Molonuaing dang madidalani hoteka manang na paut dang boy masuk tu SD. Ada tingkatan. Jolo TK, paut, masuk matu SD. Jolo SD do asa tu SMP. Dadong sian SD mangalupat gabi esada. Ada proses-proses yang harus dijalani di dalam dunia pendidikan. Molotadokkom majo di bidang parkarejuan, dangadong jolma manginang di si sorang tuhas yang anon pitor gabe direktur. Tidak ada. Di si sorang yang akon niba, di rumah sakit manang na di Springbed manang na ditilam seorang yang akon pitor posisi na gabe direktur. Tidak ada. Isi masya kamu hola sorang ibana ngapitor gabe manager. Hola pulsik ngapitor gabe CEO manang na staff. Dangadong. Unak kosongoni harutama piyanak kuniba sarjana olodo gabe sarjana. Alaniaha nama olat dapota parkarizu nami. Ada tingkatan untuk mendapatkan pekerjaan. Kalau kita berbicara dalam dunia pertanian, tidak ada petani yang langsung memanen. Tangadong napitor panen. Boydohonon sarupa songon na mga langlasia doi dang pitor siakan alayadong do proses laho mangalang lasiaki. Jolo nialang jo sada. Kurang siak. Nialang jo sato nganai. Siak. Nialang jo tolu. Siakam. Itu yang terjadi di dalam dunia pertanian. Dangadong napitor panit tuan nami. Tetapi dia harus terlebih dahulu mengelola tanah, mencari benih, menanam, memupuk, kemudian dia akan mencapai tujuan akhir yaitu panen. Kalau kita berbicara dalam dunia kesehatan, halak namar sahid datung pitor marhai pason. Adong do prosesna. La acik niya hapetahoy. La acik ni roh hapetahoy ina ma maul ni pamalum. Mau kau penyakit tumor, mau kau penyakit kanker, kantong kering, mau kau sakit gigi, tidak ada yang langsung sembuh. Tetapi ada proses menuju kesembuhan. Laos ido amanginang didoko di bagasa turpukon habenget tomma regam ni namasai di pardalanan ni ngolum. Amat taipe dihita akka ama benge ma. Holan na patube petahoy natay benget. Holan na marbete-bete petahoy natay benget. Benget mataw-taw ma. Dihamua ka inaipe benget tamu. Holan na marjuji petahuwa matai benget. Holan na mebu petahuwa matai meradu sangkrang meradu galbes. Tao-tao mabengek maho manaoni. Ang iso na ka na jomblo. Toy mabengek maho na jomblo ituan nami. Inamanasik mo harwadang laku. Amang inang bohado hita marhabenget ton regam ni namasai. Tarlumobi di tonga-tonga ni hapor seota. Benget di parngoluan alay narumikot benget di bagasan hapor siaw. Akadongan adong dosa ada ilustrasi songonon. Isada tiki adong masahala padita marhubas jala huria na hinubasan yon nunga huria na belga torop tadok ko majo songo sentosaw. Ganu pari minggu hola na marpikir dupad di tahun. Marpikir boha. Gadu ari minggu na maulan iba na mangaluli parkiran.
Maul. Ale bengek do ibana dihuriai mula-ulau. Disakka pa ibana ma atong hubay maju saya da parkiraku bah. Asa bui lancar dang tarlalak biau kaliling-kaliling ano di gerejaon dahola nalani parkiran. Iba ini bana ma di tongon di hari Sabtu, iba ini bana ma harotas. Di harotasi di gurito ni bana ma parkiran pendeta inna. Dapo hari Minggu isulu jol madu parkirani. Aito ma padi tei pe burjuru jol madu inarwana. Dang adong pe parkiran dapo ni padi taon. Bana suiza hadonaing na gurut tioni inarohani padi taon. Ala geleng raharotasi. Dapo hari Sabtu muse Peter Lau ma padi tei tu sada tukang iklan manang reklame spanduk-spanduk. Iba na mas panduk balga. Parkiran ni padita. Itempel. Dapo hari Minggu to ngadong na parkir di si. Maol mamusi paditaon mangaluli parkiran. Jupang mapartikiat tukar mimbar dangi. Tukar mimbar ma. Marsipakulinga mapaditaon. Dongan na padita naneng martiki di si. Pos roham. Ay hubay do di siyan no parkiranmu. Bereng mabelga do ba di siyan non parkiran ni padita. Roma padita na tukar mimbaron. Ibereng iba na mangadong parkir di si mobil. Ay nasuaw do tusonin narohana. Ay nga di si parkir mobil. Berarti adong nga adong bero parjamita manang padita. Mula padita. Ay nga dong berisi. Permasalah ma di huriay. Ipakulingi padita uluan ni huria ay uwering pangadong di si mobil. Berarti ido huri pudang ada ngau berata he ngadong ben narohana. Di minggu na mangihut Roma paditaon matiak dang oleh ibana matiyakal. Bengek do ibana muse. Iban-ibana mas panduk ale digati ibana ma. Parkiran ni parjamita itu rinna. Hola disi di baydang adong namarani parkir disi. Aisi na parkir wajib do marjamita. Amanginang laos disi do na ikot tahangoluhon bohado HP na marhabengeton di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Karena semua membutuhkan proses, karena semua tidak ada yang instan, walaupun pada zaman sekarang di era globalisasi, di era teknologi semua serba instan, tetapi yang instan itu bukanlah hasil akhir. Neng mangak kamu GoFood, gampang. Neng ias jabum GoClean, gampang. Instan. Neng lau hamu tu balik papan, gampang, Gojek, Gokar. Neng mate hamu gampang, Gojab. Mau yang lebih instan? Dah. Tetapi semuanya itu membutuhkan proses. Amanginang berbicara tentang sabar dan tekun. Marilah kita berangkat dari pepatah ataupun petuah yang mengatakan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, mati kemudian. Bersenang-senang kemudian. Amanginang berbicara tentang sabar dan tekun, jangan lihat awalnya, tetapi lihat akhirnya. Ahado na tinuju, ahado pakirimon, ahado na pinarsita, na ikonido tatapon ni ganuk jolma, moloneng mangolu do ibana di bagasan habeng etoni. Sama seperti seorang mendaki gunung. Pendaki gunung, ketika dia melihat dari awal, maka kemungkinan dia batal untuk mendaki. Dia akan melihat tanjakan. Dia akan melihat medan tempuh. Dia akan melihat tantangan maupun hutan. Maka pendaki
kemungkinan tidak mau mendaki kalau dia melihat awalnya. Alai molo berengot dio di ending na neng tatapon hinauli ni natinopa ni debata sian na didoloki. Ada kepuasan tersendiri bagi seorang pendaki. Amanginang data parohahom majotur pukon. Yakobus dengan jelas mengatakan bagaimana cara manusia bersabar dan bertekun. Yang pertama ayat 9. Di ayat siai didok patuguhamuma rohamuna. Teguhkanlah hatimu dalam artian kokoh, kuat dan tidak goyah. Unang meoleol, unang munggilunggil, unang golom ria-ria. Tetapi apapun yang terjadi, tetaplah teguh. Ahape masa dingolumon ise. Tuhan menjaga ho. Yang kedua ayat 9. Memang di ayat siai didok dodisi unang ho marhui. Alai umapit do molo didokod di bahasa Indonesia. Unang ho marhui dalam terjemahan bahasa Indonesia mengatakan jangan engkau bersungut-sungut. Anggo odang pola bagas bera kadongan ta paadar di tonga-tonga ni parnguluot ta molonga di dokon unak ko marungutungut banga ngahera na ganupari bera alang-alang taon. Apalagi di horong amakan banga naggadupari malang-alang taon unak ko marungutungut unak ko patu bek-bek unak ko holan na gudang mamolodong ngidokon marbete-bete patu bek-bek marungut-ungut. Somal na tu bagian ni isi di. Ina. Itu. Alai di suara hotur pukom madihita. Unak ko marungut-ungut. Bukwede nomor 500 tolu. Alai dang isi parorgen ni. Bukwede nomor 500 tolu. Soho. Ungut-ungut mi pasok. Soho ungut-ungut mi paso, hohom maho paso saritami. Yang ketiga di ayat 9 tetap mengatakan jangan saling menyalahkan. Pada zaman sekarang ini adalah zaman yang edan. Di mana seseorang yang melakukan tetapi kita yang merasakan akibatnya. Halakat do na mangulahon alay di iba do na olo gabejiana. Istilah sekarang mengatakan lempar batu, sembunyi tangan. Tetapi nang pesongoni dipakilalao ko di ngolum, dahabenget tomai. Amanginang na parpudima yang keempat yaitu di ayat 10 dan ayat 11. Tiruhamuma. Na tau tiruan di hapor siaon songon si Job. Takas do taboto pardalanan ni ngoluni si Job sian na morajong gojab gabi na pogos jong. Sian si torok pinopar gojab gabi suadong pinoparna. Tetapi ketekunan, kesetiaan, kesabaran Ayub di dalam iman berbuah yang lebih baik. Di balocot debata marlipa-lipa gadda sian naung nialaman. Habenget tom mamanginang ahapena masa di ngulum ido intina. Di pahata-hata dongammu ho tau-tau mahabenget tom mai. Ad dorang soso dongami pahata-hata ho ingatlah. Iko jora dosa sahalaki pahata-hata donganna molodung ibana di pahata-hata. Bukan saling membalaskan, tetapi saling berbuat kebaikan di dalam kehidupan. Amanginang dinalaho paujukon jami taon hubuat tami mapadohan ni si Paulus.
Di Rom biddu 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim, marbenget ni roha dihapor suhon, jugul hokamu ma tangiang. Amin, martangiak kita. Damaragam do namasa dihasianganon, nasay mangelaela hami. Jut-jut gabi madili hami, jut-jut gabi madituk hami alanii. Tuhan, say manotong maho, patuguhon roha pikiran ng haporsyaon nami. Tongos toddim toddi porbadiyai, asa diajari hami mangulahon na hinalomohon ni roham. Debata Jahoba, debata nasangap jalana marmulia. Tatap mahami luhut na ruas ni huriam di HKBP Sentosa. Sian horong na mekmet, sikola minggu nang remaja, tuhorong na magudang na posobulong, nang dihami horong ni akana tua-tua, dihorong ni akana toras ng lansia. Totong maho marmudu-mudu, manarihok kami ganup. Lehonom mudihami regam ni pasu-pasum, denggan ni basam dohot asini roham. Ang giat marhitei, lampita parsobaon nami tuho. Lampulin mahami, maparangihon na hinalomohon ni roham. Pasu-pasuom muhami luhut na. Diragam ni napinarsita, na hinirim ni roham nami ganup, ape honi dihami ganup marsada-sada. Ali tuhad debata hutangnya kok kami akadongan nami, natungod di bagasa parsahiton. Totong curduk konom mutangam munabadiyai, mamasu-masu ubat ng pangubati, tumibu marhay pason nasida. Diluhut na yanakon namin na soradapotad dope di parkarijuan, patuduhonom mo ng japalan na lomak, pakeom mo parbinotoan, para rom mo parsikolaan ng talenta na sida, dalan ni yanakon nami dapotan di japalan na lomak. Atong hupasat hami mapangiduan nami tuado pami. Alay jumolo jo uras, akadusa ng pangalosyon nami, asa talup hami majakon pasu-pasum. Marhite Kristus Jesus, martangiang mahami tuho. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 776 tapasahat ma peleata. Di sana di pintu bukakan, na jujur menutup
tatangnya koma peleata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami, godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, say samadusanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasia tuhat debata. Di pasu-pasu jala diramoti tuhat debatama hamu. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhamu. Jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Amin. Shalom, selamat hari Minggu.